Merci, Här President. Ech wëll ufänken, andeem ech soen, datt, éier ech heihinner komm sinn, ech just d'Diskussioun, eng ähnlech Diskussioun am Bundestag nach deelweis nogelauschtert hunn. An ech hunn do festgestallt, datt, fir iwwert dee selwechte Sujet am Bundestag ze schwätzen, souwuel d'Bundeskanzlerin, d'Madame Merkel, wéi de Finanzminister, den Här Schäuble, wéi de Vizepremier a Wirtschaftsminister Sigmar Gabriel, deen dowéinst extra eng Rees an Israel ofgesot huet, do waren, fir dem Bundestag Ried an Äntwert ze stoen. Ech soen evidenterweis dem Här Gramegna Merci fir seng Ausféierungen. Ech hätt just och gär gehat, datt mer déi aner Stëmm gehéiert hätte vun deemjéinegen, deen am Conseil de l'Europe de politeschen Deel vun där heier Diskussioun féiert, well 't ass evidenterweis och eppes anescht, ob s de an dem Eurogrupp respektiv am Conseil européen, pardon, bass, fir deng Diskussioun ze féieren. Et ass eppes anescht. An wann een och héieren huet, déi eng an déi aner de Mëtten an der, de Mëtten an der, Bundestag, dann huet ee gesinn, wéi verschiddentlech och d'Aussoe konnten, konnten do sinn a wéi d'Approchen haaptsächlech konnte verschiddentlech sinn. Ech regrettéieren dat ganz einfach, datt den Här Premier net déi Zäit fonnt huet, fir de Mëtten heihinner bei eis ze kommen. Haut nenne mer vill Zuelen, et gëtt vill iwwer Technik geschwat. Ech wëll awer domadder ufänken, ee Wuert iwwer d'Leit ze soen, well hannert deenen Zuelen, Hannert deeër Technik, hannert alles deem, wat den Här Gramegna eis elo gesot huet, sinn natierlech vill eenzel Schicksaler, sinn natierlech vill Leit verstoppt, vill Schwierigkeeten, vill Problemer, vill Trauer, vill Laaschten verstoppt, un déi mer mussen denken. An ech mengen, Dir hutt dat och gemaach, wéi Der Är Wierder hei gesot hutt. Mee ech wollt einfach, well et mer wichteg war, domadder ufänken. De Kommissiounspresident Jean-Claude Juncker sot e Méinden, datt dat hei keng Partie Ligepoker ass. Et ass net een, dee gewënnt an dësem Spill an en aneren, dee verléiert. Entweder mer sinn all Gewënner oder Mer sinn all Verléierer. An ech fannen dat als Approche fundamental richteg. An dat Ganzt, wat mer iwwert déi lescht Deeg hei gesinn hunn, an de Finanzminister huet et richteg an am Detail beschriwwen, ech empfannen dat Ganzt am Fong als en Trauerspill, wat hei ofgelaf ass a wéi déi Verhandlungen hu misse gefouert ginn. E Pokerspill vun enger griichescher Regierung, wat hei gespillt ginn ass. An esou wéi et hei och vum Finanzminister beschriwwen ass, kann een dat net als seriö beschreiwen. Nodeems no enger Woch 5 Eurogruppen, 5 mol den Eurogrupp huet missen zesummekommen, 13 Eurogruppe säit Februar iwwer dee Sujet zesummekomm waren, zwee Conseil européen driwwer gespillt ginn, nodeem datt, wann ech dat gutt nogelauschtert hunn, mer no bei engem Accord waren, geet déi griichesch Regierung hin, ouni mat iergendengem ze schwätzen, a seet, si géing elo e Referendum maachen, ouni mat iergendengem dat ofzeschwätzen. E Referendum, wou haut och d'Froestellung net kloer ass, wou d'Erklärungszäit, a mir wësse jo, well mer Erfahrung jo elo mat de Referendumen hunn, wou d'Erklärungszäit bis e Sonnde fir e komplizéierte Sujet de Leit z'erklären awer gläich null ass, wou iwwert déi Konsequenzen, ob Jo oder Neen erauskënnt, net geschwat ginn ass. Wat geschitt, wa Jo erauskënnt? Wat geschitt, wann Neen erauskënnt? An wou eng Fro gestallt gëtt iwwer Pabeieren, iwwer Dokumenter, déi et am Fong an deem Sënn iwwerhaapt net gëtt, well keen Accord bis elo driwwer fonnt ginn ass, respektiv well se vun dier Säit, déi se virgeluecht huet, och zréckgezu gi sinn. Selbstverständlech däerf eng Regierung e Referendum maachen. Selbstverständlech ass dat e basisdemokratescht Recht, wat mer och net kontestéieren. Mee ech muss awer soen, déi Aart a Weis, wéi hei mat de Partner a mat dem griichesche Vollek ëmgaange gëtt, datt do sech awer ganz vill Fragezeiche. stellen. Ech hätt et logesch fonnt, ech hätt et logesch fonnt, wann een an e Referendum geet an 't freet ee sech en Accord, fir deen een och wirbt, nodeem een eens ginn ass op engem Dokument, an 't freet een dann d'griichesch Vollek, fir e Mandat ze kréie vun der Bevëlkerung, fir e konsequenten an zilstrebege Reformkurs ze maachen, deen een ausgehandelt huet a mat deem een d'accord ass an deen ee wëllt ëm Erlaabnis zum griichesche Vollek froen, fir erëm, datt nei Aarbechtsplaze geschaaft ginn an datt erëm ka Wuesstum produzéiert ginn. Dat hätt ech normal als Approche fënnt. Esou hunn ech Schwierigkeeten, et ze verstoen. An dann och nach soen, datt een hannert deer Fro, déi ee stellt, hannert deene Pabeieren, déi een op den Dësch leet, fir driwwer ofzestëmmen, och net hannendru steet an d'griichesch Vollek freet, fir mat Neen ze beäntweren an dann och virschléit, op jidde Fall gëschter nach, well haut ass d'Situatioun schonn anescht, och nach virschléit, fir déi lafend Programmer ze verlängeren an domat Verpflichtungen, finanziell Verpflichtungen, déi een huet, ze decken, ouni datt een iergend eng Programmbedéngung wëllt erfëllen, ass fir mech awer onverständlech. Hei ass et fir mech kloer, datt et just eng Zilsetzung gouf, déi drëm gaangen ass, weider Zäit ze gewannen an an Zwëschenzäit Finanzmëttel ze kréien, ouni Reformen ze maachen. D'Solidaritéit an Europa ass eng Noutwendegkeet. An Europa an an der Eurozon. Mir sinn eng Solidargemeinschaft. Doraus si mer entstanen. Dat wëlle mer sinn, dat wëlle mer och bleiwen. Hëllef ginn anere Länner, déi a Schwierigkeete sinn, déi Problemer hunn, ass eng Noutwendegkeet, ass eng Noutwendegkeet, gesi mer och an, alleguer. Dat ass och gemaach ginn an deene leschte Joren. 2010 ass Griichenland an anere Länner Hëllefsprogramme virbereet ginn, deemools bilateral Kreditte vun den Eurostaaten an dem Internationale Währungsfong, en zweeten Hëllefspak no 2012, deen zweemol verlängert ginn ass, 7,2 Milliarden stoungen nach bis gëschter op. D'griichesch Regierung huet déi Oplagen net erfëllt an huet dee Programm gëschter oflafe gelooss. Niewent Hëllefspäck, déi iwwert d'Mëttel vun der Agrar a Fëschereipolitik respektiv vun der Kohäsiouns a Strukturpolitik an deene leschte Jore gefloss sinn, doriwwer hutt Der net geschwat, zwëschent 2007 an 2013 waren dat am Nettosaldo 32,5 Milliarden Euro, och betrachtlech Sommen. Zum Prinzip wëll ech ganz kloer soen, éischtens, d'Zurverfügungstellung vu Finanzmëttel, ouni, ouni datt ee sech eens gëtt iwwert e weidere Wee vu Griichenland, kann a mengen Aen keng Léisung sinn. Et wär op jidde Fall net verantwortlech, net verantwortlech par rapport zu de Bierger vun deenen aneren europäesche Staaten an och net verantwortlech par rapport zu Griichenland an de Griichen, déi domat méi an d'Dependenz nach géinge geroden. Zweetens, europäesch an international Programme kënnen net, kënnen net éiweg daueren. Si sollen, si däerfe just eng Hëllef zur Selbsthëllef sinn. Eng Hëllef zur Selbsthëllef, begleet mat engem klore Wee an d'Zukunft, dee muss mat ofgemaach sinn an dee muss do sinn. Dat ass jo och eppes, wat an anere Länner geklappt huet, an Irland, a Spuenien, A Portugal. An ech soen Iech, wann Dir wësst et, och do war et net einfach, och do war et ganz, ganz schwiereg, och do ass vill kontestéiert ginn. Dir kënnt Iech erënneren, all déi Zeenen, déi mer op der Tëlee gesinn hunn, och vu portugisesche Leit, vu spuenesche Leit, déi protestéiert hunn dobaussen, well fir si et och net einfach war. Mir wëssen, wéi schwiereg et war. Déi dräi Länner hunn déi Reformen duerchgesat. Duerchgesat an hunn och haut Resultater. A Spuenien hu mer eng Ekonomie, deeër et erëm besser geet. D'Previsioune fir 2015 ass e Wuesstum vun 2,8 Prozent. Mir hunn eng Demande intérieure, déi bei 2,1 Prozent läit. Demande intérieure heescht, datt et inlands och erëm besser geet. Dat war minus 2,6 2013. Mir hunn e Budgetsdefizit, dee vun 10,3 Prozent op 4,5. Wat nach ze héich ass, mee de Wee ass awer enorm, enorm, dee gaange ginn ass, vun 10,3 op 4,5 erofgeschrauft ginn ass. An haut ass den Accès un d'Kapitalmäert erëm esou do, datt en ouni weider grouss Käschte ka gemaach ginn. A mir hunn haaptsächlech e Chômage, dee vu 26,1 Prozent op 22 Prozent erofgaangen ass. Dat ass nach ze vill. Dat Ganzt ass fragil. Fragil, mee et ass awer de richtege Wee. Wann ee Portugal kuckt, ass et dat selwecht. Haut eng Croissance vun 0,9 Prozent, dat war 2012, dräi Joer hier, minus 4 Prozent. En Budgetsdefizit vu minus 4,5 Prozent vum PIB, dat war 2010 11 Prozent. An e Chômage, deen op 14,1 Prozent ass, dee vu 2012 16,4 Prozent erofkomm ass. Alles dat ass nach net einfach, alles dat ass nach schwierig, alles dat och a Portugal spieren d'Leit nach net richteg. A mer wëssen, wéi vill Schwierigkeeten do och Eenzelner haten, well se hir Liewensplanungen net méi konnte realiséieren, well hir Finanzen drastesch erofgaange sinn, well se déi Efforten hu misse maachen. Dat war net einfach fir keen, fir keen. D'Resultater loossen sech awer elo weisen. An Irland dat selwecht. Mer hunn haut e Chômage vun 11,3 Prozent, ass vu 14,7 Prozent erofgaangen, e Budgetsdefizit vu 4,1 Prozent vum PIB, dee war 2010 32 Prozent. Vun 32 Prozent 2010 op 4 Prozent Budgetsdefizit erofgaangen. Kënnt Der Iech virstellen, wéi vill Efforten a Steieren an a Lounkierzungen dat och fir d'Ire war? Resultat, Haut hu mer e Wuesstum an Irland vu plus 4,8 Prozent, dat stäerkste Wuesstum an Europa. Dat stäerkste Wuesstum an Europa, well déi Programmen duerchgesat ginn. Ech weess, datt dat net einfach war. Ech weess, wéi schwierig dat fir d'Leit war. Ech weess och, wéi vill mënschlech Dramen, déi ech deelen, och do hannendrun stoungen. Mee ech soen awer, et sinn awer Resultater do a Perspektive fir déi Länner, fir op hiren eegene Féiss ze stoen. D'ailleurs, se sinn all aus den Hëllefsprogrammen eraus a se sinn d'ailleurs stolz, aus den Hëllefsprogrammen eraus sinn. A Portugal huet gefrot, éischter erauszekommen, wéi et hätt missen erauskommen. Ech wëll dat och eng Kéier soen. An och a Griichenland war um richtege Wee. Déi viregt Regierung ënnert dem viregte Premier Samaras huet am Géigendeel zu dem haitege griichesche Premier Reformen ëmgesat, déi och hir Friichte gedroen hunn. Déi al griichesch Regierung huet déi gréisste Budgetskonsolidéierung virgeholl, déi jee en EU-Land an deene leschten 30 Joer ënnerholl huet. An Zesummenaarbecht mat der Troika ass et hinnen duerch divers Strukturreformen an den ënnerschiddlechste Politikberäicher gelongen, hiren Haushaltsdefizit massiv ze reduzéieren, minus 3,5 Prozent nach 2014, mat engem Primäriwwerschoss vu plus 1,5 Prozent. E Progrès, wann ee bedenkt, datt dësen Taux 2011 nach bei minus 10,2 Prozent louch. An ech kënnt nach eng Rei Zuelen a Griichenland opzielen, déi nach d'lescht Joer gültig waren, mat engem Accès un d'Kapital an un d'Finanzmäert, dee bal 2014 um Schluss erëm méiglech gewiescht war. Dat ass haut mat deenen Aktiounen, déi dës Regierung gemaach huet, net méi dran. D'Basis fir eng laangfristeg an dauerhafte Wuesstum an Aarbechtsplazeschafungspolitik ass elo erëm a Fro gestallt, no ville Schwierigkeeten, déi d'lescht Joer waren, fir ze probéieren, d'Ëmsetzung vun deene Reformen ze maachen. Déi nei griichesch Regierung wollt dee Wee net weidergoen. Si huet eng ganz Rei Reforme blockéiert, ouni se duerch anerer z'ersetzen. Ech mengen, datt och d'europäesch Conseillen an d'Kommissioun d'accord gewiescht wären, dee Programm a Fro ze stellen, wann dann aner Alternative fir dat selwecht Resultat um Dësch geleeën hätten. War awer net de Fall. Et gëtt och vill Et gëtt vill iwwert d'Propositioune vun der Kommissioun geschwat, déi bis zum 25. Um Dësch louchen an net akzeptéiert vum Conseil européen, an net akzeptéiert, mee trotzdeem um Dësch. Et gëtt vill geschwat, et gëtt och villes gesot, dat eent an dat anert gëtt driwwer gesot an et ass och schwéier, dat alles ze appréciéieren. Mee ech wëll awer soen, datt dofir de Kommissiounspresident Jean-Claude Juncker dee Pak, dee geschnürt ginn do ass, emol publizéiert huet, emol publizéiert huet, fir dach jiddweree sech och emol kënnt e Bild maachen, wat et dann an der Realitéit heescht, fir datt dat Ganzt emol eng Kéier transparent kloer an däitlech wär, datt een net kënnt alles driwwer verzielen, wat esou an deene leschte Méint driwwer verzielt ginn ass, wat dann u Grausamkeete géing gemaach ginn. Ech weess, wann ech dat liesen, datt dat e ganz schwierege Programm ass. Ech weess, wéi schwéier dat a Griichenland wäert ginn, wann esou e Programm duerchgesat gëtt. Ech soen awer och, dat Engagement, wat d'Kommissioun, net nëmmen den Här Juncker, och den Här Dijsselbloem, och anerer an dem Conseil an deene leschte Méint haten, fir zu deene Resultater ze kommen, déi waren exemplaresch. An et ass och vill opgepasst ginn, datt déi sozial Fairheet an deene Programmen och géing respektéiert ginn. An et ass der Kommissioun drëm gaangen, fir op déi enger Säit e korrekt a fairt Ofkomme fir d'griichescht Vollek ze maachen an op där anerer Säit, an op där anerer Säit awer och opzepassen, datt d'Konditiounen fir d'Eestëmmegkeet vun deenen aneren 18 Länner, well déi war noutwendeg, soss geet dat Ganzt net, datt d'Konditiounen fir d'Eestëmmegkeet och do wären. Aner Länner, aner 18 Länner, déi Milliarde vu Sue vun hire Steierzueler de Griichenland geléint hunn, déi Eestëmmegkeet huet een nach, hätt een nach misse fäerdeg bréngen. A vill ass och op déi griichesch Revendicatiounen agaange sinn, well jiddweree versteet, wéi schwierig et ass fir d'Leit, fir Griichenland, fir hei déi Reformen ze maachen. An et ass gekuckt ginn an deem Pak, fir Fairheet ze bleiwen, keen Schnëtt an d'Gehälter, notamment déi kleng Gehälter an an d'Pensiounen, Hëllef fir déi Äermst, Efforten, déi proportionell zu dem Akommes agedeelt ginn, Schnëtter an der Verteidegungspolitik, méi Fairness an der Besteierung, haaptsächlech d'Besteierung vun den Armateuren, déi momentan ganz wéineg a Griichenland besteiert sinn, Kampf géint d'Korruptioun, Transparenz vun der Administratioun, independent Steierverwaltung, alles dat ware Punkten, déi beinhaltet waren an där ganze Propose. An déi Propos, déi um Dësch louch, ass och keng, déi Griichenland dout gespuert hätt. Et ass keng Propos vun der blanner, vun der blanner Austeritéit. Et ass villméi e Pak, deen am Verglach mat de Propose vu virdrun ganzer 12 Milliarden Euro manner u Spuermoossname vun de Griiche verlaangt hätt. Wat net heescht, datt et einfach gi wär, well net jiddweree wäert mat esou engem Bréisseler Pak, wéi en dann och ëmmer ausgesinn hätt oder ausgesi wäert, an Zukunft individuell a Griichenland gewannen. Richtig bleift, datt esouwuel d'Griichen wéi och d'Europäer alleguer mat dësem Pak wäerte gewannen, wann e bis ofgeschloss ass, an dat mat enger Propos, déi e gangbare Wee fir jiddweree gewiescht wär, dee gudde Wëlle beweist, och wa vläicht deen een oder deen aneren e wéineg méi laang hätt schaffe misse goen. Mee och hei ass d'Propos fair an zoumuttbar bliwwen. An nach emol, vun anere Länner si ganz aner a vill méi stengeg Weeër verlaangt ginn. D'Kommissioun, den Eurogrupp, d'Madame Merkel, den Här Hollande hu gesot, d'Dier géing opbleiwen. Den Här Gramegna huet et och virun e puer Minutten hei gesot. Prett fir ze diskutéiere géinge mer bleiwen, prett Léisung ze fannen bis zur leschter Sekonn, och mam Här Tsipras a mat der griichescher Regierung. Nodroend däerf ee jo als wäitsichtegen Europapolitiker net sinn. Et geet net ëm d'Regierung hei, mee et geet hei ëm d'griichesch Vollek. Awer et däerf een och net naiv sinn. An dofir ass et wichteg, Här Finanzminister, datt mat alle Proposen, déi aus Athen kommen, ee virsichteg ëmgeet. An dat mécht mech traureg, wann een dat esou muss an aller Klorheet soen. An trotzdeem soen ech och hei ganz kloer, datt een erëm muss zesummen neit Vertrauen opbauen, well Europa ass a war a muss och an Zukunft eng Vertrauensgemeinschaft bleiwen an haaptsächlech och eng Währungsunioun ass op Vertrauen baséiert a mir mussen all Efforte maachen an deenen nächste Méint fir ze probéieren dat Vertrauen erëm erëmzekréien. Jiddweree muss awer dann och verstoen, datt déi Solidaritéit, déi Europa wëllt, bereet ass ze weisen, firwat Europa och am Fong do ass, datt déi Solidaritéit zesummegeet mat Soliditéit a Responsabilitéit. An déi zwou Saachen, Solidaritéit op där enger Säit, Soliditéit a Responsabilitéit op där anerer Säit, sinn zwou Säite vun deer selwechter europäescher Medail, déi net kann auserneegeholl ginn an déi zesumme musse bleiwen. E Sonndeg ass e Referendum a Griichenland ugekënnegt. Ob en da stattfënnt, Gesi mer. Et gëtt probéiert, de Griichen ze zielen, datt se iwwer eng Propos géingen ofstëmmen. Ech mengen net, datt deem esou ass. An zesumme mam Kommissiounspresident, mam Parlamentspresident, dem Martin Schulz, mam Europagruppe, mam Eurogruppechef, den Här Dijsselbloem, mengen ech, datt et hei ëm e Referendum iwwert Europa geet, Jo oder Neen zum, zu Europa an der, zu der europäescher Zukunft. An ech soen do ganz kloer, Mir soen Jo zu Europa, och Jo zu engem Europa mat de Griichen, Jo zu engem Europa, wou Griichenland erëm ekonomesch op d'Been kënnt, wou Griichenland wirtschaftlech sech erëm erkréien kann, Jo zu engem Europa vun der Solidaritéit, mee net ëm all Präis. Dat heescht fir eis Solidaritéit an Soliditéit an Responsabilitéit an en Europa, wou Reegelen agehale ginn, déi fir jiddweree gemeinsam gutt sinn. Vun der Lëtzebuerger Regierung erwaarde mer, an ech hoffen, Här Finanzminister, datt d'Lëtzebuerger Regierung hei eng an déi selwecht Meenung huet, vun der Lëtzebuerger Regierung erwaarde mer, datt dës Positioun kloer zum Ausdrock kënnt, datt se eis Présidence notzt, fir probéieren erëm dat Vertrauen do opzebauen, datt se kloer seet an ëmmer erëm widderhëlt, datt mer dat Europa vun der Solidaritéit wëllen, mee datt Europa och muss Soliditéit a Responsabilitéit heeschen. Mir wëllen och an Zukunft e Griichenland an der Europäescher Unioun an an der Eurozon, mee e Griichenland, wat d'accord ass, sech eng Zukunft ze ginn, e Griichenland, wat wëllt op seng eege Féiss kommen. An ech si sécher, datt d'Griichen dat och wëllen. Merci. Merci och dem Här Wiseler. Nächsten ageschriwwene Riedner ass den Här Eugène Berger fir d'DP.